Okay, lees bhla lehanach Céad agus an naoi, 109. Okay, Céad agus an naoi. Seachtain lia. An lún bhí lia ag damsa. An lún is an lún Monday. An lún bhí lia ag damsa. An Mát bhí lia ag immert pell. An Mát, Tuesday. An Gcéadaoin bhí lia ag snámh. Ag snámh, swimming. Ag immert pell, football. An Déardaoin bhí lia ag shinnim an piano. Ag shinnim an piano. An Oíne bhí lia ina luí an Tóg. Seachtain lia. An lún bhí lia ag damsa. An Mát bhí lia ag immert pell. An Gcéadaoin bhí lia ag snámh. An Déardaoin bhí lia ag shinnim an piano. An Oíne bhí lia ina luí an Tóg. An Tóg, that's the couch.